Langsung. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, para alim ulama, sadhâjâ tokoh masyarakat, wabil khusus Kepala Dhisa Miteng sareng sadhâjâ staf-stafèpon, pengurus sitkon dhâri sadhâjâ tingkatan sè hadir saat mangkèn, ikhwan akhwat, jamaah sitkon, wabil khusus sahibul hajah, keluarga rahimakumullah. Alhamdulillah, ngèrèng kita areng-sareng majhi sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sadhâjâ sareng Allah saat mangkèn bisa along-polong, bisa apol-kompol, bisa bermuwajahah dalam rangka acara rutin sè bâdâ neng Kacamatan Omben, èngghi ka'dinto acara sitkon. Kalerressan mangkèn èsabâ' neng Dhisa Miteng, kampongna Pajhurâng ka'dinto ghi. Kampong Jhurâng. Bân kalerressan menurut informasi sahibul hajah, malem mangkèn jhughân ngakholèn atau dâpa' ka sè buwarèpon almarhum almaghfurullah Haji Masduki. Semoga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya Haji Masduki, sareng sadhâjâ bângatowa bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè ampon kaadâ', èsapora dusana, ètarèma amal bhâghussa, bân tarjhâ-budhân sareng Allah èpolong-polonga bân para ghuru-ghuru asareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Saterrossa, para rabu ngèrèng areng-sareng jhughân maos shalawat dâ' ka Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalabân ucapan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim." Jamaah sitkon, hadirin hadirat rahimakumullah. Nyèbuwarè, ngakholèn orèng sè ampon sèdhâ nèka tamaso' qurbatun mahbubah. Aghâbây kapara'an ka Allah sè èkasennengngè, terutama sareng na' poto. Wabil khusus, manabi orèng ghellâ', orèng seppo sareng ana', èpakon ka'dinto. Bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èpakon adu'aaghi orèng sè ampon sè, khusussa orèng seppo sè duwâ' sè ampon kaadâ', emba, kaattassaghi, sè penting padâ Islamma. Sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ngèbâ, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Mandhâr bhâdhân kaulâ sadhâjâ jhughân kalowar dâri dhunnya abhâkta, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Èpakon bân Rasulullah, tamaso' waladin salihin yad'u lahu. Tamaso' ghânjhârân sè ajhâlân sè terros, walaupun orèng ampon sèdhâ, rèng towana ampon sèdhâ, nèka ghi' ngalir ka rèng seppo, di antarana ana' sè soleh. ana' sè bhâghus, sè ana' ghellâ' nyo'onnaghi sapora, adu'aaghi orèng seppo sè duwâ'. Dhâddhi, panyaporana ana' dâ' ka rèng seppo ka'dinto sanget rajâ manfaatta. Alhamdulillah, malem mangkèn kalerressan keluarga dâri Haji Masduki ngonjhâng panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy along-polong, apol-kompol, adâ' porè tojjhuwân nyo'onnaghi sapora sè ampon sèdhâ. Khusussa Haji Masduki, termasuk jhughân mandhâr pamèlo sareng Allah, bângatowa bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng seppo bhâdhân kaulâ sadhâjâ, bân insyaallah bhunga malem mangkèn. Sadhâjâ bhunga. Bâb tu'radul a'mal. Amal kabulâ ka'dinto bân Allah Ta'ala èpatao. Mon kabulâ ka'dinto alako bhâghus, ana' alako bhâghus, nèka bân Allah Ta'ala èpatao, pertama èpatao ka Nabi Adam alaihissalam. Makana neng Isra Mi'raj terkenal, neng bâkto langngè' pertama, Rasulullah bângkè sareng Nabi Adam. Neng bâkto ka'dinto Rasul, bâdâ orèng ca'èpon bilâ jhilling ka kanan, kasokan bhunga. Bilâ jhilling ka kècèr, molar, sossa. Dhâddhi Rasulullah tanya ka Malaikat Jibril, "Sèra ka'dissa Jibril?" "Ka'dissa Abul Basyar," artèna Nabi Adam alaihissalam. Ajhilling ka kanan, nèngalè na' potona. Na' poton nèka kaulâ bân panjhennengngan ètèngalè malem mangkèn bân Nabi Adam, bân Allah Ta'ala èpatao. Bhunga Nabi Adam. Bhunga. Naudzubillah jhughân sabhâligghâ. Mon na' poto ghellâ', na' poto alako dhusa dâ' ka Allah, lha nèka para rabu Nabi Adam molar sèngghâ na' poto. Na' poto. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, apa? Sadhâjâ na' potona Nabi Adam alaihissalam. "Kullukum min Adam, wa Adam min turab. La fadla Arabiyyin ala A'jamiyyin illa bittuqa. Wa fi riwayatin illa bittaqwa. At-taqwa hahuna." Dhâddhi, sadhâjâ nèka dâri Nabi Adam, dhâbuna Rasulullah. Sadhâjâ bâ'na manossa kabbhi dâri na' poto Adam. Adâ' na' potona laèn. Adâ' bânnè na' potona sèra nyamana, èncan kayakinanna bâdâ orèng Darwin sèra nyamana, ca'èpon manossa nèka non ghellâ' non dâri ketthang ca'èpon. Dâri kerra, dâri napa ghi? Ca'èpon, asalla nènè' moyangnga. Islam sadhâjâ dâri Nabi Adam. Sadhâjâ dâri Nabi Adam. Pertama, manossa pertama sè nurunaghi ka manossa bhâdhân kaulâ sadhâjâ nèka Nabi Adam sareng Ibu Hawa. Walaupun sebelum nèka bâdâ makhluk. Bhumè nèka sebelum Nabi Adam bâdâ Allah Ta'ala nyèpta makhluk. Molaè jin, sètan, iblis. Bânnya', bahkan bâdâ makhluk-makhluk sè nyaropaè manossa. Sè mungkin ca'èpon rèng lambâ', dungèng, kan bâdâ dungèng napa nyamana karo? Lanjhâng orèng ca'èpon tèngghi. Landaur. Landaur. Mungkin èngghi. Dhâddhi bentuk fisik kadhi manossa. Kan tèngghi rajâ. Cuman sampon Allah Ta'ala ngasokan dhâddhi nyèpta Nabi Adam. Pas Nabi Adam ècèpta bân Allah, pas terros èsabâ' neng bhumè. "Qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Allah Ta'ala ngabâlâ ka malaèkat, aberri' onèng, "Malaèkat, engko' apadhâddhiyâ khalifah, tokang ajâgâ bhumè." Dan malaèkat, "Amma pas panjhennengngan abâdhâ orèng laèn, sè ma' ta' kaulâ saos," ca'èpon malaèkat sè èsabâ' neng bhumè. Bâb manossa nèka yasfikud dima, tokang non ghellâ' non ghi' atokar, alako ma'siyat. "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Sedangkan kaulâ, Ghustè, dhâbuna malaèkat, Nèka nyoccèyaghi ajunan Tuhan. Bân mojhi dâ' ka ajunan Tuhan. Napa dhâbuna Allah? "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Allah Ta'ala coma aparèng onèng, malaèkat engko' lebbi tao bân bâ'na. Sè kakè ta' tao, dhâbuna Allah. Terros akhèr bân Allah Ta'ala, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha, tsumma 'aradahum 'alal malaikah. Faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum." Pas bi' Allah Ta'ala Nabbhi Adam èparèng onèng. Nyamana èlmo. Makana sè andi' èlmo nèka manossa. Manossa na' poto Adam. Sè andi' èlmo. Sè lakar èyessè'è kalabân èlmo sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma tantona walaupun èlmo ghellâ' ta' pas langsung pas bilâ rembi pas tao, bhunten. Bhunten. Mestè ghi' rembi, marè rembi ghi' ajhârâ bâli', jâgâ, rajâ sakonè' pangajhi, rajâ sakonè' pasakola, tor kadhâng pamondhuk. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Akhèrra, orèng ghellâ' pas èparèng èlmo. Termasuk èlmo sè fardhu ain. Bab èlmo nèka bâdâ sè fardhu ain. Kaulâ serrèng mator. Abâli ka Nabbhi Adam, na' poto Adam. Ka Nabbhi Adam. Dhâddhi sadhâjâ ka'dinto kullukum min Adam. Wa Adam min turab. Nabbhi Adam ka'dinto dhâbuna Rasulullah min turab. Dhâri abu, dhâri cellot. Dhâri tana, ca' Madhurâna. La fadla Arabiyyin ala ajamiyyin. Ta' ngongkolè orèng Arab ka orèng Ajam. Orèng Ajam nèka orèng kaulâ bân sampèyan nèka. Orèng Madhurâ. Salaèn orèng Arab nèka nyamana Ajami. Orèng Ajam. Bânnè ajam anu karowa, bânnè ajam napa nyamana? Bânnè hèwan, bânnè ajam. Ajam nèka orèng ajam, ajami. Orèng ajami nèka orèng salaènna orèng, èngghi orèng Asia, Afrika, Eropa, bân laèn-laènna. Salaènna orèng Arab nèka nyamana orèng ajami. Ta' ngongkol orèng Arab ka orèng Ajam, ta' lebbi tèngghi, kecuali illa bittuqa, kecuali tako' dâ' ka Allah Subhanahu, wa fi riwayatin illa bittaqwa. At-taqwa hahuna, taqwa nèka dhâbuna Ghustè bâdâ neng atè. Taqwa. Taqwa hahuna Rasulullah, ca'èpon neng hadis sambi nunju'aghi bâdâ ka'dinto. Taqwa hahuna. Di Islam, abhâkta aghâma sè madâ'âghi sadhâjâ manossa satara, padâ kabbhi. È ajunanna Allah Subhanahu, bhuru saamponna orèng ghellâ' nèka taqwa, tako' ka Allah, bhuru bân Allah Ta'ala èpalaèn. "Inna akramakum indallahi atqakum." Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Eh, manossa kabbhi, dhâbuna Allah. Engko' inna ja'alnakum, inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa. Engko' dhâddhiyâghi bâ'na kabbhi dhâri rèng lakè' bân rèng binè'. Bâ'na dhâddhiyâghi engko' dâ' bâ'na kabbhi syu'uban dâ' ka berbangsa-bangsa, berbangsa-bangsa, wa qabail bân berpantan-pantan qabilah. Coma mon Madhurâ nèka tadâ' qabilah. Qabilah. Coma ghi' bâdâ asabiyah. Asabiyah. Nyamana asabiyah. Himahiyah. Asabiyah nèka para rabu ghi' grup, kelompok, tamaso' asabiyah sè paling jhubâ' nèka asabiyatil jahiliyah. Asabiyah nyamana. Asabiyah nèka parèng Madhurâ saèstona bâdâ. Asabiyah nèka bâdâ. Enga' bhâlâ, naudzubillah, non ghâlânon, mon bâdâ masalah, kan pas, napa nyamana? Bersatu. Tarètan, pajhâdhi', sapopo, dupopo. Dhâddhi kan nyaman kan, sampè' pas dhâddhi sèttong, kaangghuy ngadhebbhi masalah. Nèka nyaman asabiyah. Asabiyah. Dhâddhi, ngadhebbhi napa nyamana, qabail, qabilah. Manabi Arab bânnya' kabilah nèka. Sampè' mangkèn ghi' bâdâ kabilah nèka. Makana neng kassa bâdâ musajjar istilahna, bâdâ bhungka di atas, Nabi Adam sama, ka bâbâ, ka bâbâ bhungka. Dhâggi' ana'na Adam sèra, ka Nabi Nuh. Manossa nèka kan Nabi Nuh nèka tamaso' manossa nomer 2, samponna Nabi Adam. Di mana Nabi Adam, terros banjir neng zaman Nabi Nuh, sadhâjâ manossa matè kabbhi, kecuali Nabi Nuh bân sasarengan sè ghi' odi'. Nèka nyamana Nabi Nuh nèka nyaman emma'na manossa sè kapèng duwâ'. Kecuali Nabi Nuh. Bân sabarengan 82 mon ta' kalèp, kurang lebbi dâ' nèka. Nèka sè nimbulaghi, sè dhâddhiyâghi na' poto sampè' mangkèn. Terutama di pottrana Nabi Nuh sè tello'. Sam, Ham, sè èttong nampon. Bâdâ sèttong nèka ta' iman dâ' ka Allah Subhanahu, sèdhâna na'udzubillah matè-matè ka pottrana Nabi Nuh. Makana sè sèdhâ, sè matè, pottra rèng binè', tamaso' rajina Nabi sè na'udzubillah, na'udzubillah, wal na'udzubillah. Sè matè dâlem kabâdâ'ân kufur nèka duwâ'. Pertama, ghi rajina Nabi Nuh. Nomer 2, rajina Nabi Lut. Kaum Lut. Nèka sè ta' iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabilah nèka para rabu kelompok. Kelompok. Makana kan bâdâ kabilah nèka, kabilah nèka, kabilah nèka. Pok kelompok Indonesia, Madhurâ sobung. Cuman palèng katoronan Prajân, mungkin Prajân. Ghi kabilah nyaman. Ghi katoronan sèra bhuju' kamma, kabilah nyaman. Cuman nèng kassa ranca', bâdâ masajjâr, bâdâ ranca'. Enga' kajuwân ka rowa. Dineng ranca' ètolès. Sèra sompama sè A, andi' ana' sè B. Aranca' di sè B andi' ana' kamman. Tolès terros ka bâbâ. Lah nèka dhâddhi kabilah ka bâbâ. Pas andi' ana' sè sompama sè A, sè ranca' polè. Dhâddhi akhèrra pas terros andi' grup laèn, grup laèn, grup laèn. Nyaman kabilah. Madhurâ sobung kabilah. Tojjhuwânna napa? Lita'arafu. Allah Ta'ala abhâdhi nga' nèka malè patang, napa nyama, ta'aruf. Patang kennal. Artèna napa? Jhâ' sadhâjâ manossa nèka bâdâ na' poto Adam. Baik sè Islam, enga' kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, atau sè kafir padâ saèstona. Rèng Amerika, rèng Eropa, padâ na' poto Adam. Padâ. Makana neng kanto, para rabu jamaah sitkon, bâdâ ukhuwah, bâdâ persaudaraan. Persaudaraan pertama, persaudaraan agama, padâ Islam. Ukhuwah Islamiyah. Dhâddhi, nèka padâ Islam. Sabâb Islam, rèng Islam nèka tamaso' sèttong tarètan. Sèttong tarètan. Kal bunyanil wahid. Orèng Islam nèka padâ so bângonan sèttong, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padâ tarètan, tan-tarètan Islam. Artèna napa? Artèna padâ Islam saling menghargai, saling napa ghi, saling nyaman tarètan kadhi ponapa antara kaka' alè'. Makana nèng kanto èkoduwaghi manossa kènto sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghargai. Sè towa nèser ka sè ngodâ'ân, sè ngodâ'ân ngormat ka sè towa, ka sè towa'an. Ghi baik secara famili, secara nasab, atabâ secara keagamaan. Dhâddhi bâdâ ukhuwah Islamiyah. Bâdâ polè ukhuwah nèka wataniyah. Ukhuwah tarètan sèttong naghârâ. Nga' kaulâ bâdâ naghârâ Indonesia. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ odi'na. Dhâddhi sadhâjâ ra'yat Indonesia, baik Islam maupun kafir, anyama tarètan jhughân. Anyama tarètan sèttong naghârâ. Pas bâdâ polè ukhuwah basyariyah. Persaudaraan parmanossan. La tello' nèka, ukhuwah Islamiyah, ukhuwah basyariyah, ukhuwah napa nyamana wataniyah. La nèka Rasulullah ampon la lulus di nèka. Lulus. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napa nyamana bân Allah Ta'ala èotos dâ' ka sadhâjâna manossa. Dâ' sadhâjâna manossa. Lulus. Rasulullah kan lulus. Secara ukhuwah Islam, ya jelas, ampon padâ Islam. Ukhuwah wataniyah neng Madinah. Menurut neng Mitsaqul Madinah, perjanjian Madinah, juga jelas Rasulullah. Padâ penduduk Madinah. Sabâb dhimèn ghi' zamanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, penduduk Madinah nèka ta' Islam sadhâjâ, bhunten. Bâdâ sè Yahudi, bâdâ sè Nasrani, bâdâ sè ghi' Majusi, ghi' bâdâ. Dhimèn. Dhimèn kanto Madinah tongghâl Indonesia, ana bârna. Ana bârna. Bâdâ Islam, bâdâ nèka, cuman mayoritas Islam. Tamen penduduk, dan kanto sampè' napa nyamana berperjanjian. Artinya mungkin Madinah serang moso di luar. Rèng Islam, non-Islam juga membela. Bahkan sampè' bâdâ sèttong rèng Yahudi, menurut riwayat, neng waktu perang nèka abhilâ Madinah, sèdhâ, matè dâlem kabâdâ'ân perang. Sampè' mator ka Rasulullah, sahabat, "Napa nèka bâ' tamaso' matè syahid, Ghustè?" Karena abhilâ Madinah, bânnè abhilâ aghâma, bânnè. Tapè abhilâ waktu nèka. Waktu perang. Dhâddhi, nyamana ukhuwah wataniyah. Bâdâ polè ukhuwah basyariyah. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka ca'èpon ulama, dhâbuna ulama, ta' aperrang kèng karna kèng nèser. Dhâddhi merrangè, merrangè, merrangè nèka kèng orèng ghellâ' èajhâk maso' iman, nèser padâ tarètan sopajâ areng-bhâreng maso' Islam, areng-bhâreng maso' ka sowarghâ. Areng-bhâreng nèka tojjhuwânna. Tojjhuwânna malè areng-bhâreng. Makana dhâbuna Rasulullah, "Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba." Sadhâjâ ommat dhiyâ, dhâbuna Rasulullah, maso' ka sowarghâ. Kecuali sè ta' ghellem. Bâdâ sè ta' ghellem, ghi bânnya' sè ta' ghellem. Sè mator sahabat, "Pasèra, Ghustè, sè ta' ghellem?" Dhâbuna Rasulullah, "Sapa-sapa orèng sè iman ka engko', maso' sowarghâ. Sapa-sapa orèng sè ta' iman ka engko', maso' ka naraka." Nah, sè ta' iman nèka sè ta' ghellem. Ta' ghellem. Coma mon kèng iman ka Allah, iman dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pas sèdhâ dâlem kabâdâ'ân nèka, matè sèdhâ dâlem kabâdâ'ân la ilaha, dan nèka orèng ghellâ' èjamin maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Sèrè sè jamin? Rasulullah sallallahu alaihi. Kaulâ serrèng mator, sabâb nèka kalimat sakral, la ilaha illallah nèka. Sè ta' bisa èpèlang kalabân laènna, kalaènna syirik. Baru la ilaha illallah èlang dâri manossa ghellâ', dâri orèng ghellâ'. Mon orèng ghellâ' nèka alako syirik. Alako syirik nèka kayakinan ahli sunnah wal jamaah. Mungkin kalabân ma'asi, kalabân maksiat kabair, nèka ta' bisa mèlang, bhunten, ka la ilaha illallah. Dhâddhi artèna orèng, manossa, mon orèng ghellâ' ghi' sèdhâ ghibâ la ilaha illallah, matè fi akhiri kalamihi la ilaha illallah. Nèka dhâbuna Rasulullah, "Dakhalal jannah man mata fi akhiri kalamihi la ilaha illallah. Dakhalal jannah." Mator sahabat, kasambu'. "Wa in saraqa wa in zana, ya Rasul." Sanaos orèng ghellâ' nèka pernah alako jhubâ' dâ' enjâ'. Mana pokon nèka. Paham, ghi? Mana pokon. Wa in saraqa wa in zana. Nèka sè èkala ahli sunnah wal jamaah, jhâ' ahlul kabair nèka, ahlul kabair, orèng matè Dâlem kabâdâ'ân alako dhusa rajâ, pas matè, nèka ghi' andi' arebbhân maso' ka sarga. Mangkana jhâ' kènè' atè orèng Islam nèka. Coma maso'na ghellâ' tergantung kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaghfiru liman yasha' wa yu'adzibu man yasha'. Èngghi, mon sapora bân Allah, èngghi lolos. Èngghi, mon ta' sapora, èngghi, naudzubillah, èngghi persepperan ghâllu. Tapè akhèrra maso' ka sehingga ulama adhâbu, "Wa marjuwun syafa'atu ahli khairi li ashabil kabairi kal jibali." Sanget rajâ arebbhân partolonganna orèng ahli bhâghus, para ghuru-ghuru, para salihin, siddiqin, syuhada, orèng ahli bhâghus. Bâb orèng ahli bhâghus nèka jhubudhân nolongè jhughân. Nyamana aparèng syafaat ya' Madhurâna. Bân Allah Ta'ala èyèdhinè kaangghuy nolongè, kaangghuy aparèng syafaat. Terutama syafaat sè palèng rajâ nèka, syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka syafaat sè palèng rajâ, syafaatul udma. Rasulullah sè andi' syafaatul udma. Tè syafaat li ashabil kabair. Kaangghuy orèng sè andi' dhusa rajâ. Dhâbuna ulama. Al-jibali, dhusana ghellâ' rajâ nga' ghunong. Nèka bi' insyaallah, mon èyèdhinè bân Allah, ètolongè. Èbhilâ jhubudhân. Mangkana neng kanto. Poko'na pentingnga abâ' along-polong. Along-polong sareng para orèng bhâghus. Ghi noro' pangajiân. Saè pangajiân ghellâ' kadhâ sitkon bân pangajiân-pangajiân sè laèn, sè lakar pangajiân ghellâ' abhâkta kabhâghusân. Tojjhuna dâ' polè. Kèng malè pola jhubudhân bân Allah Ta'ala ètolongè. Lèbât orèng salihin, orèng bhâghus, lèbât para ghuru-ghuru sè ampon sèdhâ. Nèka mon bâri' karèng nèka napa, amal napa sè èampuwaghi kaulâ bân sampèyan? Ngampuwaghi amal. Ta' bisa, bhunten. Nong polè sa'at mangkèn. Konon, riwayat nèka terakhir. Neng asar terangaghi tembo' neng Bani Isra'il nèka bâdâ orèng sanget ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala selama 500 taon. Lanjhâng omorra. Ulama-ulama nèka termasuk ulama neng Bani Isra'il dhibi'. 500 taon. Nèka ta' onèng ma'siyat ka Allah. Salanjhângnga 500 taon nèka. Neng sèttong ghunong, neng attas ghunong nèka, nèka ghulâ pa' Madhurâna, ghi. Ghi. Neng sèttong ghunong nèka bâdâ sombher. Neng sombher nèka bâdâ bungkana dhâlima. Dhâ' nèka sè dhâ'âr. Bân arè sombher nèka sè selama 500 taon. Akhèrra jhubudhiyân neng akhèrat. Sampon ètèmbhâng, èpakon tèmbhâng bân Allah Ta'ala amal. Bâb neng akhèrat nèka jhubudhiyân bâdâ hesab. Bâdâ tèmbhângan. Bâdâ tèmbhângan neng kanto ca'èpon ghulâ ghellâ'. La ilaha illallah nèka sè berrâ'. Maberrâ' makala ka sadhâjâna. Makala ka sadhâjâna. La ilaha illallah. Tèmbhâng. Begitu tèmbhâng, ghi jhâ' la 500 taon. Ghi berrâ'ân ka amal bhâghus, tèmbhâng. Bân Allah Ta'ala èparènta orèng ghellâ'. Malaèkat, marènta ka malaèkat, arè maso' ka tang sowarghâ, karna tang rahmat. Karna tang rahmat. Bâb orèng maso' sowarghâ nèka hakèkaddhâ karna rahmatta Allah Subhanahu. La nèka ghi orèng ghellâ', ulama ghellâ', ghi mator, "Ya Allah, bhunten Ghustè, ghulâ ibâdâ ka ajunan Towan 500 taon, abidhâ. Dâ' apa kèng karna rahmatta ajunan Towan." Dâ' ghulâ ibâdâ, sia-sia ibâdâ ghulâ ka'dinto, Ghustè. Sè 500 taon. Bi' Allah Ta'ala, iyâ mara mon dâ' iyâ, tèmbhângnga. Ibâdâna sè 500 taon, bân tang nè'mat sè èbâghi ka sèdhâ. Pertama, nè'mat panèngal. Nè'mat orèng ghellâ' bisa nèngalè. Sabâb bhâdhân sehat nèka nè'mat dâri Allah Subhanahu, parlo èsyukkurin. Panèngal bisa nèngalè, tanang bisa aghuli, Soko bisa ajhâlân. Nikmat dâri Allah Subhanahu. Ètèmbhâng coma kèng nikmat mata panèngal. Nèka kala ibadah sè 500 taon. Tèmbhâng amal 500 taon, salajân nikmatta Allah sè lèbât panèngal. Ghi' ta' ka laènna, bhunten. Ghi' ta' ka lèsan sè bisa adhâbu, ghi' ta' ka tanang sè bisa napa nyaman. Ghi' lopas kala. Sè 500 taon kala ka nikmatta Allah Subhanahu, akhèr bân Allah Ta'ala èparènta malaèkat, arè maso' ka naraka. Karena kala ghânèka, ghi' lerres. Makana neng kanto dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orèng ka'dinto ta' maso' ka sowarghâ karena amalla. "Wala anta ya Rasul," sanes ajunan towan, Ghustè. "Wala ana," sanes sèngko' dâ' neng kèya Madhurâna. "Hatta ayyataghammadani Allah bi rahmatihi wa maghfiratih." Sampè' oghârân ghellâ' bân Allah Ta'ala ècèlopaghi. Artèna èparèngè rahmat bân panyaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma sè ollè rahmat kodhu atoro' parèntana Allah. "Inna akramakum indallahi atqakum." Kodhu atoro'. Dâremma mesti bisa ollè rahmat dâri Allah. Mon ta' atoro', rahmat nèka kanèserran. Malè paham napa rahmat, tako' orèng ta' paham. Bânnè nyamana orèng rahmat, ghi' la karè bâdâ nyama pa' rahmat bâdâ. Nyamana rahmat Allah ka'dinto, artèna kanèser Allah dâ' kabulâèpon. Nyamana rahmat. Rahmat Allah. Rahmat nèka. Makana Allah Ta'ala disifat Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman sè aparèng jârâjâna nikmat sè bâdâ è dhunnya nèka. Sadhâjâ mèlo. Rèng Islam, rèng kafir, sadhâjâ mèlo. Ar-Rahim khusus neng akhèrat, khusus ka orèng Islam sè budiyân. Dhâddhi napa nyamana? Dhâddhi sè ollè rahmat kodhu atoro' parèntana Allah, anjhâuhi laranganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ngennèng pak-tapakpak, ceppet nyo'on sapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma nèka la kaghulâ bân sampèyan manossa nèka. Atoro' taqwa Allah. "Inna akramakum indallahi atqakum." Tako' ka Allah nèka para rabu ngalakonè parèntana Allah, anjhâuhi laranganna Allah Subhanahu. Napa parèntana Allah neng kanto? Pas kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èwâjibhaghi fardhu ain nyarè èlmo. Kaangghuy cara tako' dâ' ka Allah Subhanahu, ghi' ta' cokop èterrangngaghi malem mangkèn. Taqwallah nyamana. Ngennèng pak-tapakpak nyèn sapora. Dhâddhi taqwallah ka'dinto ngèbâ kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ pas lalaèn. Sè asalla padâ manossa ghellâ'. Ya, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, begitu bâdâ orèng taqwallah, pas laèn. "Inna akramakum indallahi atqakum." Saongghuna palèng moljâna bâ'na kabbhi, mongghu Allah arè orèng sè tako', palèng tako'na bâ'na kabbhi. Artèna orèng taqwallah. Tinggal makè rèng tanè, makè koli, mon taqwallah. Lebbi tèngghi mongghu Allah ètèmbhâng sorèng andi' roma, pan-bârâmpan andi' motor, tapè ta' taqwallah dâ' ka Allah Subhanahu, ta' tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taqwallah. Dhâddhi nèka. Sehingga Islam kalabân dhâsar taqwallah, pasèra saos bisa. Taqwallah, rèng tanè, koli, rèng dhâghâng, bân samacem. Bisa dhâddhi taqwallah. Pasèra saos. Sehingga, napa nyamana kalabân taqwallah ghellâ', lambâ' Islam pertama ghi' zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sè Islam nèka pertama sè senneng ka Islam nèka orèng-orèng tingkat mabâ. Kadhâ Bilal, Sayyidina Bilal, Sayyidina Umayyah, bânnya'. Tingkat-tingkat bâbâ neng bâgiyân budak-budak manabi dhimèn. Sè bânnya' maso' Islam dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi. Pertama, lambâ'. Lambâ'. Samponna pertama rèng sè maso' Islam nèka kan mon neng kètab karè katerranganna kan mon dina na'-kana' Sayyidina Ali, mon rèng seppo Sayyidina Abu Bakar Siddiq, mon rèng binè' Siti Khadijah. Nèka mon neng kètab katerrangan kètab-kètab baru. Laèn nèka, Rasulullah berjuang lambâ', masya Allah, èngghi. Masya Allah, menurut neng tarèh. Neng tarèh. Neng, napa nyamana nèka, ta' pas langsung nyaman, nèng arè mangkèn kan nyaman. Terutama neng Madhurâ. Secara umum neng Indonesia. Dhimèn, masya Allah, perjuanganna Rasulullah sallallahu alaihi. Belum tentu kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sè nyapo' iman dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi. Belum tentu, belum tentu. Bahkan bânnya' orèng sè ingkar, termasuk majhâdi'na Rasulullah kan to ingkar. Abu Lahab nèka majhâdi', teppa' majhâdi'. Tarètan abana. Tarètan Sayyid Abdullah Abu Lahab. Coma sè iman ka Rasulullah coma duwâ'. Majhâdi' lakè' nèka. Sayyidina Hamzah sareng Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas iman ka Rasulullah samponna perang Badar, ampon. La mudhi. Bânnè bâkto è Mekkah, bânnè. Rasulullah hijrah ka Madinah. Pas bâdâ Perang Badar. Perang Badar ghi' Sayyidina Abbas menurut riwayat, para rabu, nèka ghi' ta' iman ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baru samponna Perang Badar, Sayyidina Abbas nabâng ka Madinah, pas maso' Islam dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diberru' lambâ', perjuangan lambâ' nèka. Mon enga' ka sè lambâ'. Cuman mangkèn, alhamdulillah, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè dhâddhi orèng Islam, mandhâr tettebbhâ ila liqa'illah, sampè' bhâdhân kaulâ sadhâjâ kalowar dâri dhunnya ngèbâ iman bân Islam. Bân mandhârân sadhâjâ bân Allah Ta'ala èpolong-polonga areng-bhâreng sareng para ghuru-ghuru asareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wabil khusus dâ' ka Syekh Khalil malem mangkèn, termasuk cè' lagghu' ghi' bâdâ acara è kanto, kaulâ konjhângan lagghu' ngaraon tangghâl. Ghi' lagghu'. Napa nyamana? Hol malem mangkèn mandhâr èpadâpa' bân Allah. Dâ' ka sè sajjhâ sareng tuan rumah, jhughân tantona sè kalannaghi bângatowa-bângatowa kita mandhâr mamèlowa. Bhunga malem mangkèn Nabi Adam, termasuk jhughân mon rèng Islam èpatao dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi. Jhughân neng hadis terrangaghi di samping nèka jhughân rèng towa, rèng seppo duwâ'. Dhâddhi rèng seppo duwâ' nèka onèng mangkèn. Sampèyan mangkèn entar kanto bân Allah Ta'ala tu'radul amal. Dhâddhi kalakowanna sampèyan nèka èpatao bân Allah. Malem Ahad, wa entar ka sitkon, ya anu, èpatao. Bhunga. Pas du'a rèng towa, "Ya Allah, moghâ èpateddhep ana' kaulâ iman dâ' ka ajunan Towan, noro' sitkon, ibâdâ dâ' ka ajunan Towan." Sèngghâ neng kanto nèka sè èkaè dhâsar Ahli Sunnah wal Jamaah, jhâ' orèng ahli kobhur nèka amal, coma ta' ollè ghânjhârân. Dhâddhi sè maksod idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min salasin, mon ana' Adam sèdhâ, pegghâ', artèna ghânjhârânna sè pegghâ'. Tapè ngala' alako kasennengngan neng kobhur, neng alam kobhur. Ghi. Ayo kan Ahli Sunnah wal Jamaah, mon rèng bhâjjhrâ nèka, bâdâ bisa. Terutama para nabi, nabi nèka bân taon haji. Bân taon, bân taon. Bân taon. Lama-lama Nabi dhâbuna ghuru dhimèn bâkto molang, termasuk orèng auliya-auliya. Bân taon. Haji, cuman haji ghellâ'. Kèng bhântang, ta' ollè ghânjhârân, bhunten. Kèng ngara' kasenneng, bân Allah Ta'ala èparèngè kasennengngan. Èparèngè kasennengngan. Saèpon dhâddhi ibâdâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè kaulâ molja'aghi, kèra cokop. Mandhâr bân Allah Ta'ala sakalèan aghi' sè rabu malem mangkèn jhughân tuan rumah bân sadhâjâ sè mèrengngaghi. Mandhâr bân Allah Ta'ala pola andi' kalowarga songkan sakè', mandhâr ceppet bârâs. Sè ampon dâpa' ka omor, mandhâr sapora dusana, ètarèma amal bhâghussa. Sè dâpa' napa nyamana bân mandhârân bhâdhân kaulâ sadhâjâ bân Allah èpadhâddhi orèng sè husnul khatimah. Ngèrèng, amonajat ka Allah. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin, ya Rabbana, ya Karim, ya Rabbana, ya Rahim, antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in, wa laisa narju siwaka fadrik ilahi darak qablal fana wal halak, ya ummu dunya wa din, wa ma lana rabbana siwaka, ya hasbana, ya dzal ula wal ghina, wa ya qawiyyu ya matin, ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslim, nas'aluka waliyukim al-'adla kay nastaqim 'ala hudakal qawim, wa la nuti'ul la'in, ya Rabbana, ya Mujib, anta sami'ul qarib, daqal wasi'ur rahim. Anzur ilal mu'minin nadrah tuzilul 'ana 'anna wa tudnil muna minna wa kullal hana nu'tahu fi kulli hin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin, rabbi isqina ghaitha 'amna fi mubarak dawam, yadumu fi kulli 'am 'ala mamarris sinin, rabbi ahyina syakirin wa tawaffana muslimin, nab'ats minal aminin fi zumratis sabiqin, bijahi Taha Rasul jud Rabbana bil qabul, wa hab lana kulla sul. Rabbi istajib li, amin ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin, waghfir likulli dzunub, wastur li لكل العيوب واكشف لكل الكرب واكف أذى المؤذين واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصرام وحان حين الحمام وزاد رشح الجبين، ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد وأنت على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول، ولك الحمد كالذي تقول، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد بما هديتنا ورزقتنا وخلقتنا، ولك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية. فلك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. فلك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا، ولك الشكر كثيرا كما تعطي كثيرا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. يا حي يا قيوم، اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا وتب علينا. لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا بالظالمين. اللهم تقبل وأوصل ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه وثواب ما صدقنا وثواب ما هللنا وثواب ما صحبنا وثواب ما قرأنا من كلامك العظيم إلى حضرة النبي المصطفى وعلى آله وصحبه وآبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وجميع ملائكتك المقربين وجميع أوليائك الصالحين، صانع الأرواح، مشايخنا النقشبنديين الأحمديين المطهرين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، صانع الأرواح، أقطاب الأولياء، ساداتنا خواجة إخوان السبعة، سيدنا عبد الخالق الغزدواني، وسيدنا عارف الريوكري، سيدنا محمود الإنجرفاوي، وسيدنا علي الرميثاني، وسيدنا بابا السماسي، وسيدنا أمير كلالة، سيدنا محمد بهاء الدين النقشبندي. اللهم اجعلنا من المنسوبين إليهم ومن المحسوبين عليهم، ووفقنا لما تحب وترضى يا أرحم الراحمين. صانع الأرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وخالاتنا وأخوالنا، صانع الأرواح جميع المسلمين والمسلمات كافة من مشارق الأرض إلى مغاربها، صانع الأرواح حاجي مسدوقي. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم bil ma'i was salji wal barad, wa naqqihim minadz dzunub, kama yunaqqas tsaubul abyadu minad danas. Allahummarhamna idza sirna ila ma saru ilaih, tahtal janabil wat turabi wahdana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Taqabbal minna bi asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Karena cokop. Kurang lebbi nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya. Neng dinna' pagghun, deh.